DICO ntabwo turi mu rukundo kandi nubwo twaba turi mu rukundo bitwaye ikabantu si umusore nanje nkaba inkumi mu gihe rero atari byo urumva nimutekereze nibyaba byo canke nkazovuga ati insaka kuba presenta nzobabwira kumengo muriko murabihagarara ko cyane DICO aho uri hose ntibakujya umutima ihorere kwanza ego turaze naye Fanny Lavine tuvukana je ndifura muhira abandi ni batonya banje Oh yes, 1, 2 everybody. My name is Radio. This is Loy TV. Oh yes, ni Mr. Radio. Ndakubwira ati I'm back again. Oh yes, nagasera mu ndakubwira byinshi muri entertainment. Hamu ndakuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV I Burundi. Oh yes, very gentlemen, call subscribe kuri Loy TV kugira ngo ukomeze kubona ibintu biri update. Kuri kamera uri kumwe na Only King mu cameraman abikora fresh sana. Ndibaza iruhande yanje urabona umwigeme asa neza cyane. Ni umwigeme navuga yuko asanzwe afise impano itangaje sana ariko reka tubanze tumwakire kwanza kuri micro ya Loy TV kuri kamera ndakutsa ko uri kumwe na Only King sister ko fresh meze neza ego napendeza asante sasa uri aya mabara ubona gute man yambaye impuzu zera akaba nabatukura umuntu winze we navuga ko atukuraga man nibaza aya makurera bahita gute amakurera bitukura nakunda kujyana sana turapfa kwambara nyene ibitubera nyene turapfa kwambara nyene ariko yuvuze ati turapfa kwambara bisigura yuko nawe ntuburi si turatomboza twara ibyo tubera uva mu kwambara yo bagutomboza ukaraba ati nagira yevuga ati today nambara igera igirabura cyangwa se gana namabara nziyo mbega amabara akunda kujyana ku bigeme nayo amabara uvuga ati kabisa iyo umwana w'umwigeme yambaye iri bara ni iri nindi atizwa kubega namabara ya bon amabara akunda kuvuga ko y'abakobwa ni rose bébé sorry nama rose mu rusange gusa nama noir d'ailleurs nama couleur yose bisigura yuko umwana w'umwigeme wumva ko amakurere yose uyambaye iri fo kubegwa ageze tukiri ngaho nyenda shaka undamukiza abakozi ba Loy TV babwiye ati mumeze fresh ndabaramukije cyane abakunzi ba Loy TV muraho murakomeye nanje nubwo batabimbajije meze neza ndakomeye gose ariko ndashaka ubibutse kwanza gukora subscribe kwanza kana wari wakibagiye kana baki basha sabone kuri Loy TV Instagram Facebook zose cyane kabisa agise umwigeme navuga yuko azwi ku izina rya ANGE umwigeme asanzwe akina amafilme yabonetse mu mafilme menshi agenda atandukanye uri musenda shaka tuyage kwanza ku mpano yiwe turazi yuko impano ni kintu gitangaje impano hari benshi bamenye impano zabo ugasanga ntacyo zibaviriyemo kubera yuko batazi gukoresha impano zabo mbega uno musi impano ishobora gutunga umuntu gute tukiri ngaho nyene kwanza bavuze filme nkawe wumvi filme ni reresi filme ni ikintu donc ni ahantu dushobora gucisha ama message menshi atandukanye kuje muri rusange no bivuga uko bavuze filme kuri wewe vision yawe ubona hehe mu myaka iri imbere iyo bavuze filme kuko iyo umuntu afite impano mu kintu runaka iyo bakivuze wewe hari kunge nacyabona ni impano yiwe mu myaka ibiri imbere itatu imbere mbega iyo bavuze filme nka wewe ANGE uca wibona hehe mu myaka iri imbere itatu cyangwa umwe okay muri filme ikintu cyose umuntu agikora ashaka kugera kure muri filme vraiment tushaka iki gihugu cyacu Burundi gitera imbere cyane nyene ibe filme mpuzamakungu donc dukore cyane ku buryo dukora nyene igikorwa gishitse Nigeria dushikeyo nyene ahantu hatandukanye ego Gisi umwigeme navuga yuko yakinye mu filme menshi agiye atandukanye ko nabikubwiye ni umwigeme navuga yuko yatanguye kuboneka muri filme ya mbere yo kwa Libati sivyo filme yitwa Solo mbega kugira uboneke muri ya filme yagenze gute kuko navuga ko niyo ncuro ya mbere warubonetse muri filme imbere ya kamera abantu bakakubona abarundi abanyarwanda bose abanyamerika tuwe
ubwo yabuze ko filime zindi ndi burya abanyamerika baraziraba abanyarwanda abakongoma mu bisanzwe n'isi yose muri rusange mbega byagenze gute kugira ngo ushobore gutangura kuboneka muri filime mbega yariyo mpano ko hari umuntu ashobora kujya mu kintu bivanye n'umugenzi wiwe ariko rero n'undi ajya mu kintu avuga ati je kabisa niyo mpano yanje ni je nitwaye ubwiwanje nyene mbega wewe byagenze gute tu filime ni ikintu natangiye gukunda kuva nkiri umwana mutoya turaba ibintu by'amareresi muri RTNB nkura ndabikunda niko rero nyene ukuntu biriko biramera nk'ibitera imbere tangura kuza turabibona tubona bari bati ba FANNY LAVINE je mu kugira nje muri soro narandikiye bati muri Facebook aranyishura turavuga ndavuga ati ndakeneye kuja muri filime yawe aranyemerera niko twatanguye gukorana mbega gutanga gukorana Libat ariko uno munsi ntimugikorana mbega niyo mpamvu yoba yaratumye muvana niyo mpamvu yoba yaratumye uva muri filime ya solo ibyo amantu zenya yari yanteguriye amahoro yari yanteguriye yarahetse ariko nubundi ndashaka ko kandi gukorana ikindi gikorwa kamamagara tuzokorana nkuko turiko turakora donc filme mbega Libat wamubonye gute ko navuga yuko hari umuntu ukoresha ugasanga agufata nabi ugasanga abeshi ariko iyo bavuye ahantu bakunda kuvuga icyatumye bavayo hariho byinshi cyangwa ushoboye kuba wohisha mbega Libat wamubonye gute mu gihe mwamaranye mukina na filme solo mbega bavuze Libat we wamubonye gute kubwa Libat ramubonye neza kuko twabanye neza bigeze mushwa oya muri shooting mupfa ifungurwa ni so muta ubwo ya bro ko jewe n'icyo nsoro bayikina ndi ku ishuri rumva byasaba yuko ncanduga mugana kenshi naduga muri weekend kandi nagira rero rumva nubwo hoba hari iki nta mwanya wo gushwana wari kuboneka kuko urumva yuko nagira rero nagenda mu gatondo tukagira shoot après midi nko mu saison nkaca mfata imodoka nkamanuka mbega muri ico gihe kuvuza ati wari umunyeshuri ntaco byakwicira byarakoreye ko gukora ikintu wiga biba bigoye cyane mbega muri uwo mwanya nta kintu kimwe byakononera kwishuri ntaco zigeze binyononera kuko shooting ntiyaba misi yose tournage ntiyaba misi yose yaba rimwe nyene bakampamagara mugabo banteguza imbere bakavuga ati iki gihe urafise umwanya ego canke nawe mfise bakungurutsa ariko inyuma yaho rero warabonetse no kwa Liva biga kwa Liva naho byagenze gutogira ushoboye gushika kwa Liva bavuze Liva ndibaza ukunda filime ndundi Liva n'umuntu bavuga yuko yanditse amateka menshi muri filime ndundi yafashije bamwe nkuko mwagiye muravyumva mbega kwa Liva naho byagenze gutogira ngo ushobore kuva kwa Libat ushobore gusimbira kwa Liva Liva nawe yari umugenzi acarambaza yuko no mukinira muri filime kuko muri ico gihe nta filime nariko ndakina wari wabihagaritse cyane wari wabuze oya sinari nahagaritse mugabo hode muri soro bari banteguriye nari nsa n'uwazihejeje candakina candagenda mufasha gukina filime nta kibazo ariko rero ugiye kuraba hari kumwe na sana ntuze na Sandy na Sandy bega sawe na Sandy nta kintu mwamfa oya ni mwene data muri Kristo mwene data akuzi ba Light TV je murabuze bene data mba numva yuko abo muvukana uko data siso gawe oli data nabarisa uvuze mwene data je cyarumva yuko umenga ni umuntu muvukana kuri so kuri data w'umwijoro mbega ku ruhande rwawe nta bantu barakubwira ko musa cyane baramutse kubimbwira kandi ni byiza cyane gusa ariko ni yaratesa n'ukuri iyo wumva zana Sandy urumva nanje ndatesa uvuze ati aratesa kubera urabyishimira kubona bakubwira ko usa nawe kubera atesa mbega iyo abari mubi naho byaca bigenda bakubwira ati usa nawe ari mubi naho nyene twobyakira no twaca tubigenza gute okay wacuvuga naho nyene no byishimira cyane wacuvuga ati sintese mu bisanzwe Roy Beni Roy okay mu bisanzwe nta muntu Imana aremye ari mubi twese turi beza kandi twese dufite ishusho y'Imana yego nta muntu mubaba cameraman uri is it true nta muntu mwe yigeraho kwino sinze uri sema rawa
uri yavuze ngo arabaho oya ntabaho ariko umuntu mubara haro ikintu ciza hari ikintu bakunze kuvuga ati ego oya iyo hari ikintu ciza hageze ko hari n'ikindi kintu bon ego ikintu ciza urumva ari ikintu s'umuntu ariko n'umuntu mubara bazomba tujya muntu ni mubi ujya muntu ni mwiza mu bisazo kaje turiko turacumura nta muntu Imana aremye ari mubi kuko twese yaturemye mu ishusho yayo urumva rero Imana nimbi urumva ko twaba dututse Imana twese turi beza kabisa bakuzi ba Roy TV ndibaza wabyumvise ati twese turi beza mbona agenda mwiza na uri ni mwiza n'abakuzi ba Roy TV bose muri beza ariko rero dusubima kandi gatoya hari ukuntu wari ufitanye umugenderanire umeze nka muremure na Fanny Lavine nawe ni umwe mu bakinnyi b'amafilme navuga yuko badogije filime ndundi batumye filime ndundi igera kure batumye filime ndundi imenyekana mu makungu we na Fanny mwarigeze kuba mugendana sana akubyo abantu bashaka kuvuga ati we na Fanny Lavine muravukana warigeze warataka turagendana na Fanny Lavine mwara gombo wena Fanny Lavine hariko numakunda kuboneka ku mafoto muba muri kumwe kenshi ya Fanny ni ego irevre hari ahantu twari tumaze guhurira ariko nta migenderanire ya cyane twari dufitanye ariko abantu baravuga yuko wena Fanny Lavine bashobora kuba muvukana kubera yuko babona hari kumwe nawe nyine Fanny Lavine hari kungene mushaka gusa ntumbwire nazo narinzi vraiment mugabo naho nyene ni byiza cyane twarifotozanije nibyo mugabo ntitwagumana umwanya munini ariko abantu benshi bavuga yuko mushobora kuba muvuga na Fanny oya mbega Fanny Lavine ariko murazana oya kandi kwanza ego turazana Fanny Lavine ntuvukana je ndifura muhira abandi ni batonya banje kabisa urumva yuko rero ntibavukana ariko urumva n'abagenzi to mbega iyo bavuze filime ndundi tumenyereye mu baririmbyi harabaho kwangana muri filime ndundi mbega bambe mu muziki ndundi nako mbega muri filime ndundi naho ho bari mwugwanko naho nyene kuko tumenyereye abantu usanga bakora ibintu bimwe hari kumwe bagenda barapingana kugira ngo naka ntanceko mbega no muri filime ndundi ivyo bintu birashika bikaba mu kintu akenshi urusaku ntirubura canke ugwanko ntirubura ibyo iciza kiravugwa kandi n'ikibi kikavugwa ego ibintu by'ingane birimwo mugabo sinovuga kari cyane si cyane ibyo ntibyobura muri rusange urazi no mu kibano yuko bibaho ariko apana kuvuga ngo byobaho mbega kuri wewe hari aho wabibonye warabibona mvuze ngo haraho mu bagenzi bawe mwakinana oya jewe nta kibazo mfitaniye n'umuntu muri filime ndacari mutoya nta gihe kinini cyane ndabimazemwo oya nukuri nta muntu n'umwe dufitaniye beef nta numwe oya nukuri bagenzi bawe nabo nyene ntabo wigeze ubona bagena beef akina amafilme wapi nta numwe ego certain bavuze ko arisira ariko rero jewe ndazi bamwe mu bagenzi biwe basa nkaho bagiranye akantu k'akabifu cyane ariko rero reka cye ndanabigira ko kabisa bakuzi ba Roy TV avuze yuko atanumwe igitukiri ngaho nyene kwanza manda kubaza DICO Media nawewe muhuriye ku DICO Media DICO ni nka manager wanje DICO ni nka manager wanje kuko niwe ubu unye muri ibintu bya film ariko arampromotinga ariko aramfata mu mugongo niko nabivuga sawa DICO na Fanny Lavine bakuzi ba Roy TV ntabyo kujya umuntu uno munsi yavuze ati nta nomwe kandi yatubwiye yuko Fanny Lavine bazinanye DICO Media urumva ni nka management yiwe tukini ngaho nyene mbega Fanny Lavine na DICO Media igihe bigira gushwana ntabyo bigeze umenya gishukuri okay narabyumvise kandi naranabimenye mugabo jewe naco ndabizi ko cyane naco gituma ntarize nigeze ninjira mu edayo nanje ndabibona kujya mwabibona yego ntaco wari ubizi ko cyane ariko no musare cyo ubizi ko cyane oya ntaco ndabizi ko kandi atari jewe sinani ndabirimwe edayo yego ariko wavuze ko ari management yawe mbega kijya gihe we na DICO mwarakorana cyangwa ni mwari bwatora kijya gihe ba Fanny Lavine na DICO Media basa nkaho batirana ko twari tuzinanye mugabo ni twari bwamenyane cyane tumenyerane gose ariko nyene ko dufitanye imigenderanire urumva yuko muri filime naho nyene habaho utuntu batwita udukiki oli guterana udukiki sibyo urumva ko tubona muri filime birabaho biga hagiye bamakosa bashira kuri atari banga ariko nimba ari DICO vugisha ukuri ati wa DICO yarateka
rega mu bisanzwe ikosa uricinja umuntu mu gihe wamenye exactement ico bapfa diko jewe naho dukorana hari ibintu jewe sinomwinjirira twe je na diko duhuriye mu kazi nta birenze urumva nubwo twa duhuriye mu kazi sinoja kumubaza ngo we na Fanny Lavine cyangwa we na naka mufiki yago warusaku kamera ariko hari ijambo wavuze ati nabibona kujya mwabibona bisigura yuko hari ibyo wabonye nawe mbega basi kuvyo wabonye wabona amakosa ari kuri umva ndakubwire ibi by'amarezo sosio bavuga ibintu byinshi sibyo jewe navyo nigeze mpagarara ko cyane bavuga ibintu byinshi kuko uhagaze mu majambo y'abantu ohahera wohagwa wasiga gatwe umva je sinavyitayeho cyane ariko dusubima gato yavuze yuko DICO ari nka manager wawe mbega mwaje gutorana gute nawe na DICO kugira ngo mutangire korana ko navuga yuko hari benshi baza nka manager ariko ugasanga bafite indi mico ugasanga baragukoresha bo bashaka inyungu zabo mbega DICO mwatoranye gute kugira ngo mushobore gutangura gukora DICO ukuntu twatoranye araheze igihe sindabibona neza mugabo niba twari mu buryo bwiza ariko ndashaka kwaza ubudusiguriye neza ati twatoranye guca twatoranye kubw'impamvu z'akazi twatoranye bigenze guca dushaka udusigure nibaza ko ari mu mpamvu y'akazi kuko DICO byo twarahandi hantu kuko twahuriye muri ibintu nyene vya film yego mbega kugira mutange gukorana niwe yabigupropose cyangwa wagira uravuga ati kubera nkiri umwana ndashaka umfasha kuko tugiye kuraba DICO no muntu avuga yuko asanzwe amenyereye filme ndundi ugiye kuraba no muntu asanzwe anapromotinga cyane abakinyi baba filme ugiye kuraba yahora afasha Fanny Lavine nubwo uno munsi batagikorana ariko ugiye kuraba no muntu asa nkaho amenyereye filme ndundi cyane mbega kugira mukorane niwe wabimusabye cyangwa niwe mbere na mbere DICO niwe yatangiye comprometinga kuva nkina muri solo tutazinanye ni donc twahujwe na Liberty d'ailleurs ico gihe Liberty no yamuhaye ifoto ati fasha uyu mwana mufashe kugira ngo mana yitere yego mutazinanye twari bwamenyane na DICO ariko twaramaze kwidondorana ngira uwo musi tuhuri rya mbere ndamubwira nyene ko ibi vya film ari byo ndimwo ibintu nk'ibyo nyene DICO Imana imuhezagire namufata nk'umuvyeyi muri bino bintu vya filme DICO ndagushimiye cyane aho uri hose ubahwe ndagukunda gose kandi banira guheza ako kantu mukumve neza abakuzi ba Roy TV ndagukunda cyane gose tubaza ukagaruka ndagukunda cyane Imana iguhezagire ubandanye ukora ibikorwa nyene ubandanye ukora ibikora inka ndakwemera gose turaza kagaruka ko ndibaza nimbura umukunzi wa Roy TV aho kantu wakabonye ariko ndafise ico nza kuvuga ko mu nyuma ariko tukingaho nyene wavuze yuko mwakoranye n'ubu mukorana mbega ni yihe nyungu ubona cyangwa se nihe difference ubona mukorana na DICO na cyagiye mutari bwakorane mbega la difference uyibona gute afite ibikorwa byacu turiko turakora dukora ibikorwa kugira bimenye benshi urumva rero DICO ariko aramfasha kubimenyekanisha muri rusangi novuga yuko rikaramfasha by'ukuri kandi namwe abantu bakurikirana filme ndundi abaraba ishusho y'umuntu murabibona namwe ariko iyo umuntu agufasha tumenyere natwe umuntu agufashije bavuga yuko mu Kirundi ngo bori bavuga mpanguwe cyangwa ni kimwe mpanguwe mpanguhe bisigura yuko nta muntu akorera ubusa mbega ugiye kuraba DICO niye mpamvu yo batuma ari karagufasha cyane muri filme kuko hari abantu benshi bafise impano zo gukina filme mbega kubera iki yahisemwe wewe mbega ku ruhande rwawe wibaza ni kubera iki yahisemwe wewe kugira ngo ashobore gufasha we ugiye tuzi yuko hari abakinyi ba filme benshi ngamu oya ubushatse reka ntangura aho batanguriye ushatse kuvuga ngo ni mpanguhe no kuvuga ushatse kuvuga bo mayi bavuga gute mu Kirundi cyumvikana bien kati gusa ni impamvu yahiyo ituma arika aramfasha kandi uzi ko mu Burundi hari abakinyi benshi ba filme kandi bafite impano ubu unye team ndimwo ni team ya BMT umubosi wayo muramuzi ni Amede Manirakiza ubwo rero DICO arazi ibintu bya filme ukuntu bimeze kandi na n'umubosi wanje Amede Imana imuhezagire ku bikorwa ariko arakora nawe nyene ndamukunda cyane ahari hose kandi nawe nyene arabizi afite DICO asa n'ukorana na Amede
donc bariko baramfasha nabo bariko bamfasha ari bose kuko nawe bamaze kurera benshi urazi ko Fanny Lavine yakoranye na ba Amede urazi ko na DICO yakoranye na Fanny en tout cas si jeje nyene bamaze gufasha umva bareze benshi je no muri ibintu bya filme jewe na intara nabijamwo namye mbona bakorana di comedian we yarapromotinga cyane Fanny Lavine n'abandi urumva yuko atari jewe nyene nabo bariko barafasha mbega bakubye ati uno munsi aho DICO amaze gukura nta kugejeje kuri wo hasigura gute ya umugiti ku kintu naho atari cyane ikintu ciza gose bariko baramfasha cyane kandi umushimagira kuri DICO cyane si wari karamfasha wenyene na Amede ari karafasha nk'umukinyi wiwe bariko baramfasha gose vraiment ba Amede na DICO bafatikanyije mugabo je numva umengo uhagaze kuri DICO cyane ni kubera bakuzi ba Roy TV niyo mpamvu je ndazi impamvu tu muraza kumva mukanya ariko tureka tubanze tuyage gatoya hari impamvu nyende ko ndiko ndavuga cyane DICO bakuzi ba Roy TV gumana nanjye byinshi baza kuvyumva reka kwiruka kwanza ndashaka kwanza ubanze usigurire ariko ntuhasigurira neza bavuze ati DICO aho yagukuye ntabwo yijije uno munsi kuri wewe wosigura gute Ego rikaramfasha kandi si wowe nyene kuri kugumusimangira kuri DICO bakunzi ba Roy TV jewe nanze iyo mpamvu ndakene kwimenya ahubwo naye tubwiye turanyotewe okay sawa uranyotewe yes ko mayirusha reka ndayimubaze bakuzi ba Roy TV umwigeme na DICO byaravuzwe yuko byavuzwe imisi myinshi cyane nimba ukwigena entertainment ndabizi yuko ibyo bintu wabirabye cyangwa wabyumvise bakuzi ba Roy TV biravugwa yuko umwigeme ari mu rukundo na DICO asanzwe amufasha mu bintu bya filime turazi yuko kugira ngo umuntu agufashe biragoye sana oli ndabeshya bisanzwe kugira umuntu agufata ukuboko muri entertainment turazi yuko ni ikintu kigoye sana ariko no munsi DICO yafashe ukuboko umwigeme kugira ngo ashobore kumufasha mu mpano yiwe kina filime mugihe tuzi yuko ni umwigeme asanzwe afite talent ugiye kuraba muri filime ishusho y'umuntu ugiye kuraba muri filime ya solo ni umwigeme navuga yuko asanzwe akina neza afise impano nubwo tugiye gishigikira impano mbega kubera ki DICO atafashe umuhungu ugira ngo ambwiye ati muze mwana gufasha utera imbere mbega DICO hari umuntu nabafasha nkene wewe wenyine abafasha ni benshi ntabona umenya ego n'abahungu baribo ego bariho umuhungu mwafasha nawe mu bintu mu gupromoting ibikorwa byiwe oya mu gufasha kugira ngo atere imbere ego umuhungu atere imbere nkuko basi nawe gufasha mana yaje mu bombe batwafasha mu buryo bwari bwo bwose Kwari bwo bwose no ku promoting kuko ni umujournaliste ariko naye nakwaje ati umuhunga promotinga n'uyu babere bose ara promotinga abantu zenya ba Dodo Fashion ariko biri different ibyo wavuze yuko ari nka management yawe sivyo management yanje ariko nkaba ababeris ni bavuga ko ari management yabo sivyo si management kuko ampavu ya management ni umujournaliste ariko urumva ko harimo la difference sivyo difference iriho kuko DICO ntari karikorana ari kumwe na Amede ego ari kumwe na Amede ariko ugiye kuraba ibikorwa vya Amede n'ibikorwa vya DICO ni ibintu bitandukanye sana biratandukanye ari kumwe akina amareresi undi n'umujournaliste d'ailleurs n'ibintu atandukanye na cyane kuko filme na journalisme birafatanye nico gukina filme utafise umuntu ariko aragupromoting ariko rero cyakusigurire kwanza mbega wowe na DICO biravugwa yuko muri mu rukundo ariyo mpamvu novuga yuko ariko aragufasha cyane n'ibindi byinshi turaza kubivuga right now bakuzi ba Roy TV we gusaguma ngaho DICO ntabwo turi mu rukundo kandi nubwo twaba turi mu rukundo bitwaye ik'abantu si umusore nanje nkaba inkumi mu gihe rero atari ibyo urumva nimutekereze n'ibyaba byo canke nkazovuga ati insaka kuba presenta nzobabwira kumengo muriko murabihagarara ko cyane DICO aho uri hose ntibakujya umutima ihorere inumire baguzi ba Roy TV umwigeme wa lafse ubwenge bwishi umva amajambo avuze ariko arancabiranya na je nibuze avuze ati wese kugutabiranya kuri ndiko ndavuga mbega ofisa amashuranga fise 13 gusa ura niyo mpamvu uri gushaka kuncabiranya wese kugutabiranya bakuzi ba Roy TV umwanya umwe yameze nk'uvyemera undi mwanya aramera nk'ubihakana mbega nk'umuntu nk'umukozi wa Roy TV nk'umuntu uzi ubwenge mbega ahantu humva mwiki hari ijambo yavuze ati nivyabaye navyo nimpamvu kirundi cyumve neza nivyaba ari navyo hageze ko na mu presenter nzobabwira
nuko wavuze suko navuze wanyibutsa navuze ati DICO ntabwo turi mu rukundo kandi umviriza nyumviriza neza nubwo twoba turi mu rukundo n'umusore nkaba inkumi sibyo ntibyokwanga romba ariko kandi DICO vraiment ntabwo turi mu rukundo nariko narirengeje kati nimba mukeneye kumenya umukunzi wanje ninipfuza kuba presenter nzoba presenter DICO nyene Oya sinavuze DICO wari we wese kuko n'umutima wanje uhitamo ageze bakuzi ba Roy TV ariko reje yo kurinda kuzi bari mu rukundo reka je ndabivuga ivyo wabikuye he canke wowe kwerekana impamvu uvuze ko twari mu rukundo canke impamvu reka cimbabiza ko byose bakuzi ba Roy TV nakubwiye ati uno munsi nimba wankurikiranye byinshi uraza gutaha ubimenye impamvu nuko byaravuzwe yuko DICO na Fanny Lavine ariyo mpamvu baba baratinye batandukana impamvu nyamukuru yoba yabaye wewe bega icyo kintu kivuga ko aya si ibyo vraiment sinibaza ko ari ibyo kuko jewe ntavyuzi ariko ati sinibaza ko ari oya sinibaza ko ari ibyo ko ari byo baba barapfuye na Fanny Lavine ngo je nawe turi mu rukundo DICO deje ntitwigeze tuja mu rukundo nika nukuri ariko Fanny Lavine avuga yuko hagati ya DICO na Fanny wewe warabaye intambamye kugira ngo jewe ndahora ibana oya vraiment nta ntambamye nimwe vraiment nta nimwe nukuri ego kabisa bakuzi ba Roy TV mbega uno munsi rero uri kurafashwa na DICO mbega barashwanye na Fanny Lavine mbega uno munsi hamwe Fanny Lavine ukeneye kugira ngo ushake kumufasha muri film mu gihe tuzi yuko batako baracana waka na DICO mbega yogenda gute mbega vyoherera he ikintu kimwe nakubwira ubu nkeneye kujya kumufasha film niyo tumbera jewe cyangwa tumbere DICO atumbera umubosi wanje kuko jewe sanu wasinye contrat muri BMT ubu mbarizwa muri BMT naho wowe ukeneye iki uza kubaza muri BMT jewe ntacu uza kumbaza urumva rero aho onye ibyo uri kurambwira ngo by'amabifu ya Fanny na DICO ibyo jewe ntacu ndabiziko kandi twebwe ntavyo twozana mu kazi kuko ibyo by'abapfuye nibo babizi twebwe ntavyo tuzi urumva ibintu nk'ibyo rero ntitwobishira mu kazi Fanny ankeneye yogenda akegera umubosi wanje Amede na Mr Fisto abakuzi ba Roy TV umwige maraza ubwenge bwishi wallahi ariko hari akajambo kamwe yavuze kanje yavuze ati ninashaka gupresenta umukunzi wanje ari we DICO ya DICO sinabusitse uramukunda DICO cyangwa urafisaka bakuzi ba Roy TV agisika ndakuze gukora subscribe kuri Roy TV kugira ngo ukomeze kubona ama news ali update muri studio turi kumwe n'umwigeme navuga ko asanzwe akina amafilme asanzwe afise impano itandukanye muri filme ndundi yakina amafilme menshi muri shisho y'umuntu mbega wavuze ishusho y'umuntu mbega nakayekano bwa gato yakuri ishusho y'umuntu kuri filme shisho y'umuntu filme shusho y'umuntu ni filme kirakundwa cyane kandi kiratanga message nziza kandi ifasha benshi ego mubandanye muyiraba iracabandanya tubibutsa gukora subscribe kuri Inoa Cinema YouTube channel ego nibyo mbega hari benshi bakora bavuga ati je nzoguma nkora hari n'abandi benshi ubona uno munsi bakora ahantu ariko ejo ugasanga buguriye ama YouTube channel yabo ejo nabo bariko barakina amafilime yiwabo mbega we nawe bimeze gute twitege akantu kiwawe nyene mu myaka iri imbere afite n'abavyeyi bacu barera ibikura barera ibikura kuko wowe mama wawe igihe akuvyara yakuvyara akabebe arakurera urakura ubona nyene ko ubunyisigara uri umuboga ushobora kwironderera nawe amaboga mwanameze nka na DICO ararenze wewe nabonye ibyo ushaka DICO urarenze maze ubimenye urarenze ndumva nibyo yarashaka kumva n'abavyeyi bacu baraturera tugakura tumaze nyine kugera mu bigero tukaca kwironderera natwe rero ngaje muri BMT nuvuga ko ariko barandera bandera hanyuma nanje nzogaragaza ibikorwa byanje mbega utangura filime ugeza n'uno munsi filime ubona ivuye he igeze hehe mbega filime iri ku rwego rushimishije cyangwa haro byinshi bikibura muri filime ego urwego igeze ko filime ntirushimishije cyane ariko biriko biraza uko byari rusiko birubu ariko turizera neza iko
mera neza ego ariko ati ntibishimije cyane mbega ubona haburiye ibibura byo si bike ariko turacakeneye abantu badushigikira cyane bajye abantu babita ababosi reka ntacyo tubita ababosi byose turacabikeneye mbega nk'ubu haje umubosi akubwira ati akagusaba yuko uva muri BMT kugira ngo mushobe gukorana mbega muri icyo gihe bigeza jewe ubu nkeneye ntabwo ashikira jewe ashikira umubosi wanje ariko hari benshi bava mu makontra byaciye hari inyuma mbega ubu aciye inyuma nyene akaza ubwo reka ndabwite karububwa mugabo mu gihe mwumvikanye n'umuntu nk'ubu jewe irevre ko ndi muri BMT ndashaka gushikira umubosi wanje nkamubwira ati jewe ndashaka kubivamo none yomfata ntiyomfata ariko kugenda mu rupfasoni no mu ndero nyinshi ni byiza cyane birafasha yego agese bakuzi ba Roy TV ndibaza wavyumvise byinshi nibaze yuko byinshi tugenda turabimenya kuri we na reka ndakwiye gukora subscribe kuri Roy TV kugira ngo ibintu bikomeze kuba update tumera nk'abasoza yena kare kajambo bwira abakunzi ba filme ndundi abakunzi ba filme ndundi abafana abakunzi icambere na mbere nuko tubakunda cyane kandi mubandanye muduteza imbere kuko ni mwebwe ababosi bacu bakuru mwebwe tutabafise ibikorwa byacu ntibyogenda neza mubandanye mudukurikirana tubibutsa gukora subscribe kuri Inwa Cinema YouTube channel tutibagena na Roy TV turabibasavye cyane kuko nimwe ababosi bacu kandi turabemera gose ciao turabakunda cyane imana ibahezagira ariko iyo muteye imbere rero ntimwibuka ko ari bo babosi banyu ikintu kibabaje ni bakuzi ba Roy TV abantu rero bariko bariyubaka uzabumva ngo bafana ni mwebwe babosi bacu ariko iyo bateye imbere umufana mwandikiye wallahi kugira mwishuri indwi yose ataranasoma message mbega kajya kandi oya si kuvuga ngo indwi yose mu bisanzwe hari gusanga ufite ama message menshi cyane indwi nawe ntihera mugabo ari nk'umunsi cyangwa ari nk'amasaha oya bivana n'umuntu hari umuntu muri we reka ndabyite bya bintu muvuga ngo nukugara cyo gasanga nta mwanya ronka afite ibikorwa byinshi ego niyo mpamvu vraiment jewe amapa sinzi nk'abandi uzigero bikorera bon je nzokwishura ariko nina kwishura ntinze muzomba barire cyane Oli urumva yuko azotwishura twigwa afana yese bakuzi ba Roy TV reka ndagushima kwirikanye iki kiganiro ntibage gukora subscribe kuri BMT ntibage gukora subscribe kuri Roy TV ishusho y'umuntu ikira cako ni Inwa Cinema ariko no kuri BMT babikine kugira ngo ibintu bikomeze kugenda fresh abagisi yari Mr Radio kuri micro ya Roy TV ndakubwira ati we love you so much twari kumwe n'umwigeme navuga yuko asanzwe akina filme asanzwe ari muri filme ndundi asanzwe amenyekanisha filme ndundi yes we love you so much Mr Radio we love you so much duse ubutaha ciao peace